Selamat pagi semuanya. 這日个pagi，龍哥哥pagi。這日个kegiatan，自家愛翻搣下kipas仔，野秋啦。3日啊，變秋。看。Jadi ini翻tambah daging。翻个，那个無滴个啊。爆秋啦。無怪哦，kawan。那都亂爆秋呢。做到2 gram啊。買東西爆秋哦。搞下風个先，無風啊。Jadi這生竹籤恁樣形割啊落，都上个standbox差毋多了，kawan啊，放裡落落去，都還無上个standbox。恁朝做事个日2點零做，就無2 gram啫，2 gram。有哪，毋會untuk買alat都還有哪，jadi還毋會煞死樣。買酒，分人食到啊，毋會煞到啊。2 gram kan上下愛四條个鐳。Cuman該本日倒个泥倒恁細。倒个泥話倒恁細，kalau係倒大細mungkin曉四五，四五。自家倒恁細啊，恁少人做了，這樣好啊。頭，last頭先。 看人談情，心難過，真是。 因為下晡頭會較風，較oksigen。過了oksigen做下過來，paling 8點鐘會做手緊啊。做好啊，就帶lokasi。難怪哦。 𠊎个也愛對𠊎个好， 細細去寫到大。 做麼个去 𠊎無滴个kipas啊。𠊎無滴，𠊎無滴手个。𠊎放佢堆水堆泥，去中間，這儕跟愛有半粒點鐘愛放佢水。Jadi kan obat佢，𠊎放佢變兩啊四樣呢，放乜佢。Jadi像biasa自家做了kan，恁多个沒有。該泥肚項个水啊。Jadi像啊，愛分半粒點鐘愛放。Jadi𠊎無入手佢咧kipas。𠊎無入手佢咧，放佢hanya sekitar 兩啊四樣啦。Jadi這燒了脆脆，來，這加肉，這加肉，啊，這加肉，放佢噴，啊，這加肉，啊，這juga加肉，啊，這juga加肉，jadi obat佢咧kipas啊，𠊎 obat 手佢。無用咧，spring kan恁tahan。這落嚟，該這牽來上啊，啊，都落嚟啊。這包手哦，毋好用哦。點係流水啊，這sumbu毋曉兜，毋曉兜sumbu了。搣好好來哈，搣好好kan毋會難。東西搣好好kan恁好做，jadi毋會macet-macet。哇，風个先。這龍哥無麼有aktif哩，FB哩kawan啊。因為這龍哥毋閒啊，做事。做事啊。無麼閒啊。無麼閒aktif哦。這下正試著，頭路毋曉做，有恁大个機會就等佢過。沙梨線都無。啦啦啦啦啦，那上些補手个呢，吂閒去搣个，但有閒閒禮拜日無做个，正來殺个。Aduh。還做細之時，本來恁頑皮，也愛喊去讀書落山肚打功夫。這下正試著，頭路毋曉做，有恁大个機會就等佢過。萬人曉知在𠊎个艱苦。Aduh。無本事叫𠊎讀書。鹹菜𠊎做了，自家單儕曉搣啊？自家單儕曉整。哎，你曉整你死，你樣樣喊人搣啊？你樣樣喊人拉啊？該人拉下來最無一隻200千。佢半下个咧一隻啊，這間包啊，最無都150千咯，200千加150千都350千。做下幾百250千啊，600千飛走。鹹菜你弄過咧，曉做變个啊。係你弄過毋曉離行个時無命啊，講。你無變，第四個係个自然个東西啦，自然个老東西啦。Jadi愛每日直直整啊，該整整整，就整到做到有本事，自家單儕買哦，恁貴哦，愛60零條个買。Jadi啊，你啊，sementara自家自然个先。Lengkap手啦。5寸个啊，5寸了，跟5寸个。搞lengkap手愛60零條个買。該久不做有50 gram𠊎都敢買哦。用10個10個，用一隻禮拜啦，50 gram樣啦。50 gram啊，到60 gram啦，𠊎都敢買哦，60零條𠊎敢買。這自家先試啊，試啊，試先啦。你知人个恁煞，你做到5 gram，做到有5 gram，分忒有半 gram。分人分忒有半 gram。半 gram 都跳冷大大个。𠊎閃人整个車頭，全部會當煞，單煞整。佢違法全部𠊎整。Dek. Nama ikan tu saya mau cari ikan. Tak boleh. Tak boleh. Belum. 哦吼，艱苦个人難進步。你驚無好回頭路。你知𠊎石頭愛幾多儕人徛，kawan？愛有八儕人能曉徛項。該个bomb，該pengantar啊，該30个。哎哇，5寸个，練大隻个，5寸个paralon啊。這日就有hasil咯呢。做有45、45、56kan lumayan juga。這你做麼頭路？ Boleh, Kak. Olahraga pagi-pagi kan. 敢死哦，狗敢死哦。𠊎dari 700千有啊，Robin你接接接接接。𠊎langsung買个turbo个Robin，又分𠊎運山本想啊，想愛就支車頭，支大車頭。該窟个深度上5 meter啊。啊，你該700千做去啊。做到有𠊎langsung買兩隻車頭，買个細Robin車頭，買隻turbo个四條，還運搬到運吂徛轉。愛買个落撇晒泥哦。700千曉變10條啊！700千曉變10條啊！你敢靠？該路自家坐歹勢人啊！敢坐歹勢啊？𠊎dari700千變10個條，10條買隻車頭四條啊，賰了六條零，𠊎langsung支車頭。支大車頭啊，用這六條个分人食，買油，整車頭，segala keperluan啊。敢想欸。愛先交下風欸。𠊎用無fit在你啊哈，𠊎交了風啦。𠊎交轉𠊎就會做了啊。交了轉𠊎就烏白手个東西。Jadi自家知个東西吧，無變，tetap會漲。Jadi兩萬都會漲，啊，這都還5寸个。這個來割忒，割忒，來裝過，裝過新个，這個包得到。這就个包得到。這係黏人做事，sekitar有，有了，佢算，anggap佢算佢，anggap佢算150千啊。這150千啊，分了啊，分佢个錢啊了。Anggap佢150千啊哈。Berarti兩隻，兩隻這，這，這，都300千哦。300千，tambah下，裝了kipas，裝了kipas，最無啊，最便宜个啊，都愛250千哦。Jadi自家這垤kan還有賰到，這兜spring，然後燒，燒吹出來，來tambah daging啊。𠊎放佢全部turbo呀。放佢無好對啊。恁樣啊，這樣用2日哇，kawan。這新新，新新買得到啊？新新買得到400、5000一隻啊？用2日啊，寫手啊。Ya, kena恁多隻鼓啊。從這毋係講緊啊，karena這kan dari个body pump个人，該車頭煮个人用了mungkin佢無拿去搬，自家自搬好來。搬好佢毋會漏水kan，毋會漏水，自家毋會點上上下下。Jadi一下做啊，做完去，做到暗。倒啊，泥倒發發去，都倒夠發哇！你最尾又睏又恁大粒啦，因為該泥个質地恁靚啊。所以毋會無啊，一滴。Kadang恁yakin个lokasi。2點零做，做5點半，2點零。溫布熱2 gram 58，差價2 gram 35。該吂堵个路去，係堵个路敢20、30、20、30，乜幾百都敢。你恁深个泥啊，上來變个sedot窟啊，上來有sekitar 6 meter啊。泥皮面个算下去，算到該，到个實體个，實體分開窟，開1 meter，放个sekitar 5 meter樣。七儕人做。你鋪个倒倒五倒無變咯，係曉倒，或者轉風，係無倒juga。Ya, nggak apa-apa lah。該dari毋係講恁大本，用个700、1000本啊，你想个。700、1000無隻月啊，變10個條，變10個條買兩車頭，𠊎就愛節節下，𠊎就無買hasil，𠊎人自大車頭，因為有个Robin子哇，裝到金，佢kan食个淺淺个，搣得冷，搣得冷。該金个佢無買有錢个地方个，來做大工程啊。有啥事無𠊎恁敢死人哇，𠊎係盡敢死哇。𠊎賺到juga毋會難，講𠊎會破了juga毋會難樣。𠊎恁敢死啦，𠊎死豬啊，毋會驚滾水。你看𠊎東西，愛買啦，你啊，走賣，散落去。練強係啦。販賣trafo啊，販賣各隻trafo。像𠊎對面啊，佢，karena佢做到該奶有肉个奶。毋上隻月啊，2M零。2 miliar零啊。Mungkin𠊎樣講話吧，mungkin有山路都𠊎騙你咯。Mungkin有人𠊎甲你搞笑樣啦。佢做30零30零一日啊，一日啊，30零30零。你係金價兩條三。兩條350,000呢哈。結多个，你做麼个？做邊个都無人好賺。有日，有日啊，karena𠊎試著恁樣緊練來个下恁煩，還有愛个3萬日來做。該時候啦，該東風呢，都轉西風哦。𠊎係恁敢死人哇。該有閒閒个拿隻HP分有儕看𠊎窟幾多大幾多深。該做手个買隻个大隻个車頭个，用熱去熱去熱个大缸。該你看𠊎oba个kipas呀，pagi lungko, salam arah, tambang semoga lungko dapat 100 gram. 唉，係講一隻禮拜有100係無夠。𠊎就毋係3隻月啊。毋係3隻月啊，𠊎買趟Pajero Sport來做。買Canter，買輛Canter个。走ekspedisi啊，載sawit啊。啊，你看啊。𠊎用這5寸个Tony Durian。這隻lungko用這5寸个啊。Jadi插也插轉來，這kipas𠊎正買啊。正買啊，jadi變手，烏石牯啊。另外分理，分modifikasi啊。啊，𠊎講你聽。啊，像肉沙啊，用起來啦。啊，放佢噴肉。Jadi這kipas tetap都緪。那這都喊到做dompeng，你講你聽啦。這stand boss包下來，包下來哈。那都用這去搬，用這包下來生豬去搬。這車頭𠊎知道啦，吂用啊，正一條零哦。Tapi毋會做麼个，正好好來，正好好了去。啊，這juga愛拿來割忒。來割手，斷手佢。𠊎無用樣个了，𠊎無用這兜robin車頭了。啊，robin車頭一日正做人家400米，你做麼个？該啊車頭人啊，該人買隻新个，還運擺去運放落啊，運煞東北啊。你𠊎个毋運做了，運煞做。這隻人啊，該本應該用這隻，用這隻都買到這隻啊，都買到這隻。用這隻𠊎都買个turbo个，𠊎用个turbo个，做幾日，做13日哦，毋係salah 13日。𠊎langsung自動變啊這下，𠊎langsung自動變啊。該人分𠊎做个呢，有幾多來3日來做呢？一下得無。2 gram零，2 gram零，2 gram零，遠遠2 gram零。Cuman該車頭點壞啦，jadi車頭整好了，你自家搣个，你搣好。到佢無病無痛樣形，哦，佢死哦。到這好手啦，佢死哦。該本日佢兜儕弄到自家家己搞笑了啦。七八千啊，你本事做無啊？用七八千berawal dari七八千个本錢啊。10個月，10個月𠊎用个robin，買幾隻車頭哦。用robin買幾隻車頭哦。用買个turbo大隻个四條啊。四條𠊎就折到，折到kurang memuaskan，𠊎langsung換過了。感謝𠊎。你問𠊎像你到你durian樣形無？像講kapan-kapan了啊。買手个呢，榴蓮樹啊。今日還有人做金个。啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。該滴memang𠊎看，該滴个實體吧，恁靚，因為佢近大江脣，該金間近大江脣。Jadi佢有條大江了，恁大條江。像這南平無金，像這樣个南平南平了，佢無金。這个金間淡水路，个這兜泥間毋會深，你無石頭恁深啊。運啊，背後運到無金，來做哩。該日𠊎个運煞做，運煞做都無水，都使運煞做。運煞有水，做麼个九隻，九隻金喊到，運擺後運有水。你應該使運煞去做。你毋係問下啊咯，𠊎毋係佮你搞笑。𠊎都敢死人啊，𠊎敢死對人啊。這係𠊎都pasukan elit啊。死豬會驚滾水。到尾來，剛到你anggap該七八千跌得都好啊。你呐，你弄个搞笑嘛，你呐。Fight langsung買新啊，𠊎毋會等你。Fight就買新。無講等呢。這係个生豬啊，做麼个牽包啊都。Jadi𠊎撿了obat去。𠊎乜抽抽好好來，乜好乜好，就有分𠊎賣忒來。賣忒來，賣个30隻頭。還有10寸半啊！該大缸𠊎出去掃帚了，該大缸咧𠊎出去掃帚了。你幫𠊎真真剾啊！你幫𠊎真正剾啊！坐歹勢哦，敢坐歹勢哦，哎。凊彩凊彩，因為你都爛銅爛鐵，愛拚拚落去。你練幾多啊？價格啊？價格反應好啊，這啊。做麼个割得到佢？割得到佢放佢等，啊，放佢用等等。啊，艱苦个人難進步。 𠊎等下朋友來，𠊎喊佢借个毛筆咧，載啊，這啦，用毛筆來載啊。該上毛筆，等下用一印一下，下了用毛筆來載啊。順順送分你一條路，你就踏多兩三步，踏多加一步，你就驚辛苦，你驚無好回頭路。吂行到先艱苦，哦，艱苦个人難進步。 𠊎來，𠊎來，𠊎來頭路了，一恁樣樣呢。佢做个。哦，哦，哦，艱苦个人難進步。 Jangan kerja kotor, jangan aja barang, barang makanan. Meja tuh. 剪下去呢。Saya lut ya. 水來水多啊，日頭來日頭曬啊。係無見人曉賺个鐳哦。有个無見人敢賺个鐳哦。Ini baju depan. Dek. Dek oi. Sekolah betul-betul ha, Dek ha. Nok pintar-pintar, Dek ya. Hah? Anak papi, tunggu lu. Pintar-pintar ya sekolahnya ya. Juara satu kan ndak nanti? Hah? Masih juara satu kan ndak, Dek? Ma? Dadah. 順順送分你一條路，你就踏到兩三步。 踏到加一步，你就驚辛苦。 你驚無好回頭路。係麼儕？係麼儕生？ Suami Ibu Marni itu kan guru mereka langgar. Oh. Pas mereka mengucapkan selamat ulang tahun jam 8, ya kan? Ah, berarti佢出世日子个時吼。 Makanya pastor berdoa begini luar biasa, anak hari terakhir pertama aku hari kembali ke Tuhan kan, 佢出世日子，該時恁冷个東西哇。該hari kedatangan，該hari pulang了哇。 Barang dah tiap bulan cuci darah, ginjalnya dah rusak. Masih ada ular beranak di situ. Kemarin Mamak angkat ke tempat tidurnya, rupanya Mamak lihat di bawah situ. Sampai banyak botol minuman, botol ale-ale, botol segala. Teh pucuk disimpan di bawah tempat tidur. Gila lalu bakau. Ka bih ngai met ena. Kalau ndak pungutnya nanti masukkan di kantong, awas kau. Kawan ni 凊彩講話。 Dengar nggak? Kata cara tilam ringo ke bah sampai mak botol minum, botol teh pucuk, pokoknya tak mani botol. Botol ale-ale bungkus. Ini bang, saya tak tahu mani telan sampah. Rame, kita pasti mani bungkus dia juga. Kadang dia bawa minyak, oh, minyak. Makin kurang ada senang, dah sama. Aleo kiang. Kalau ular beranak di situ baru dia rasanya. Lung, tinggo.佢畢業了，佢落SMP哦。恁多用个鐳哦。落SMP哦，佢畢業哦，6號畢業哦。 Sembilan anak saya nggak susah saya ngurusnya dari cucinya. Makanya kalau udah besar nggak lagi saya nyucinya. Sekarang kalian tunggu. Gendong kalian nenek nyucinya. Macam mana Pak mau ngurusnya? Orang pergi pagi pulang malam. Ho, sayang ho. Kalau nenek sibuk-sibuk nggak kan nenek kerja beladang ke sawah. Nenek dulu kan beladang ke sawah. Makan apa anak saya kalau saya ngurus dia rumah? Apa anak saya? Sekarang saya rasa saya akan saya sini. Apa yang kita sampah, kita di kantor buat sampah, jangan buat tempat tidur gitu. Jelas ini di mana mau buang dua. Dari kecil tak mendidik anak, nanti dia besar nggak lagi bisa mampu mendidik. Ya. Sementara daging mau buang bangkai, ya, kalau anak marah tuh mana bisa mendidik anak? Belum. Orang itu kan ada saatnya dia bisa berubah juga. Ayo, asuh apa? Motor ke mana? Mana satu kaki itu nangkut ke mana? Kepala itu yang siang kok itu nangkut. Dia kampung li dah mau mayu cat. Dia dah kampung dia. 其實有做事，你毋會做賊嘛哈？佢間有做事，佢做你無做事啊？事連都做，來做賊。這恁重要啊！愛做這樣个生事吧，這人話愛多多，該有錢个錢了。 Macam kadang-kadang bawah tempat tidur aku mana-mana sampah. Macam kadang-kadang sampah, lari oleh ko. Pindah mata besar, misak ni. 係5分面个人就會囥手定咯。你不囥不忒。老人無計，後生人都無計老人。知理都無計人，計人都毋知理。知理不計人，計人不知理个啦。啊，一看到出個，一定做有金。个買。 Barang gede, pesengat, kena tinggal bayar utang barang petani. Enggak, masih jalan-jalan, masih jalan-jalan ke kayangan. Ditentukan itu dia, atau mati. 叫你別講，該做事。有閒閒人來講啊，sehat selalu semuanya。 阿賢。 麼个？ 哦，阿賢。 該麼个，該意思麼个？該个sunatan啊？Sunat。哦，sunatan呢？ Sunat Yuni, Sela, Afgan, Pani. Yuni, Sela, Man, Man. Apan mana Apan? Pan, sini lu, Pan. 𠊎洗這兜狗頭狗腳來先。𠊎知𠊎喊佢在該風肚，在褲頭。Jadi自家又愛做事。好，到這位止。